Seigneur, à toi, Rebadja. Rebadja Mayadja. Toi qui as réduit à la vassalité à Wesso. Louange à toi, Kaba. À Kaba Yéoumé. Téméraire, parmi les plus téméraires. Louange à toi, Agadja. Dessous Agadja. Vainqueur de au fond de sa vie. Conquérant des navires. Louange à toi, Tegbessou. La source qui a percé la roche. Louange à toi, Pegla. Si le tome est Pegla, ma soif. La cognée puissante qui abat impunément l'arbre dans la forêt des ennemis. Louange à toi, Congolo. Sotechibo à Congolo. La bravoure qui sait rire de la foudre. Louange à toi, Kezo. Kezo Bakwaïra. Mika Pwebio Kakaleki. Enfin, toi que la dérision avait surnommé le cardinal qui ne peut incendier la brousse parce que son plumage, rappelant la couleur du feu, n'en possède point l'ardeur, mais qui a prouvé qu'il est le gazon qui subit toujours à la sécheresse. Hommage, gloire à toi, Kezo, maître de l'univers, qui réalisera tous les exploits de ce pays. Réveille le roi et qu'il vienne entendre notre louange. Qu'on le réveille et qu'il vienne entendre notre louange. Tu n'as que cette louange qu'on t'impose. Seras-tu couché? Le combattant ne doit pas s'abandonner à la douceur du sommeil. Qui fils de l'ananas et qui s'arrive de la colère de la foudre. Tu es le gazon qui subit toujours à la sécheresse. Oh, la panthère! L'oiseau! Le carnassier! Marchez majestueusement, majestueusement, majestueusement. Sinon, c'est tout comme si nous sommes dans un royaume de pagaille. Mais qu'on a pas moins là. Y en a pour moi, mais j'ai envie de vous. Y en a pas moins là. Y en a pour moi. Maître du monde. Tiens, Rassou. Qu'est-ce que ma cible? Qu'est-ce que ma paille? Avec toi. Tous ces ennemis seront découverts et châtiés. Ce trône demeurera toujours devant nous. Disent les ancêtres désastreux cette guerre contre les Marinous. Moi, Kezo, je suis décidé à l'entreprendre. Car il est temps. Il est grand temps, vous en conviendrez, d'aller venger nos amis les Blancs massacrés à Kengo. Je ferai piller ce crime à tous les Marinous, en commençant par ceux de Goudloto. Le maître du monde a raison. Raison, dis-tu? Mais bien sûr. Nos amis, les Blancs. Hein? Les Blancs, nos amis. Drôle d'amis que de gens qu'on entoure d'affection et qui n'arrangent jamais la réciproque. Hein? Mais qui pour s'enrichir encourage les Dahomènes que vous êtes à se faire tuer. Il est temps.
Il est grand temps que nous nous libérions du préjugé qui nous fait considérer les Blancs comme des amis. Topa! Mon jeune frère, tu déraisonnes. Ta haine pour les Blancs te rend injuste envers eux. Tes arguments ne séduisent que les hommes à l'esprit simple. Et je n'en vois pas au sein de ce conseil. Les reproches qu'il fait aux Blancs amusent plutôt des gens sérieux. En effet, tous les Blancs ne sont pas attirés par le désir du gain. L'amour des Noirs et le désir de leur faire du bien conduit aussi au danger de certains Blancs. Et pour te rafraîchir la mémoire, leurs âmes avaient rendu à Gadja maître d'une grande partie de la ville de Grégoué. C'est aussi grâce au concours des Glaziers et des Odiagés seuls que les Danromenous durent de triompher définitivement sous le règne de Togbessou. Bref, leurs âmes nous avaient aidés à agrandir ce royaume jusqu'à la mer, puis à conquérir notre indépendance vis-à-vis d'Ayom. Maître du monde, père des richesses, entre nous et les Blancs, la différence est trop grande. Je ne sais pas pourquoi tu t'entêtes à rechercher leur fausse amitié. Les Danromenous, les Mahinous, les Ayonou ont tous les yeux noirs. Quant aux Blancs, ils les ont ou noirs ou couleur de feuilles sèches, ou couleur de feuilles vertes comme ceux des champs. Et pour se déplacer, il leur faut toujours des hamacs. Alors qu'un Danromenou, un petit Danromenou, minuscule Danromenou, à peine sevré, parcours aisément la distance séparant abomée de la mer de ses grains. Tofa! Merci à vous.